Ita basa liman ba iha. Knananuk sira hanesan toman ida iha Ataúro nian, hodi la'o buah malus ba iha malu no mós ba vizita sira ne'ebé maka. Ita sei iha prenda dahuluk ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Sei entrega husi Nai-Xefe Suku Bikeli. Tuirmai, iha prenda ne'e iha kakun, iha mós kopu ho kakun. Ne'e mai ho versaun lubuk ida, mas atu habadak katak kakun ne'e reprezenta uluk ami-nia avó no beiala sira uza produtu ida-ne'e hanesan produtu ka utensíliu dapur ninian ba iha atividade konsumu loroloron. Ohin transforma produtu ida-ne'e hanesan produtu turístiku ba iha ita-nia vizitante sira. Ba xefe suku na'in haat seluk no na'in lima, ita foti fali prenda hirak ne'ebé mak iha para ita entrega ba Exelénsia membru governu no Exelénsia Nai Deputadu ne'ebé ohin hamutuk mós ho ita iha fatin ne'e. Konvida liurai sira mós ekipa nama-nama atu hola fali fatin. Ita basa liman ba ekipa resesaun.